we go. Here we go, Redwood Park, city of Arcata. This is the home of the Humboldt State University. We're at the entrance of the park and it's next to the university. Yeah. Can I open my window? It's kind of like in Sacramento today is like almost 100 degrees, and here is only about 52. Why is it so cold? And average temperatures here, it's about 55. So It's nice though. Summer where we live and down here is like, oh wow. That's very nice. Down here is like cold. Whole bunch of ferns. Muaj dab tsi, cov no hu cas ne? Cov suab no, kaus suab no, kaus suab nyob rau ob sab kev no cuag li cas xwb. Okay, so. I would do this, but I'm too scared to put my phone out the window. All right. I just do this. Ntawm no Redwood Park, cov no yog Redwood nkaus xwb, tab sis tsis tau yog cov loj loj thiab tab sis mas yeej siab heev cov Redwood no. Okay. Redwood. Lawv muaj trail mus everywhere li. Peb lam tuaj tsav tsheb ncig xwb peb puas nqis? Nqis ho xav mus thaij duab thiab no. Leej twg tsis tau pom Redwood Park na, no tsis yog lub Redwood State Park loj loj, no dhau lub Redwood State Park lawm tab sis mas chaw nres tsheb. Txog chaw nres lawm, peb nres no yuav mus. Yeej mus hiking ib pliag. Okay, so peb tuaj txog qhov chaw nres na, nyob ntawm Redwood Park, nyob rau Arcata, California. Cov me nyuam yaus no lawv tias no no thiab yuav los nag thiab, tsis kam tawm mus walk, ces tej zaum poj niam wb pais walk xwb. Okay, so peb tuaj ib hmos, yuav luag kaj ntug ces peb mam tuaj pw ntawm Arcata ntawm no. See? Tsis tau pom State Park. Tsev nyob ncig cov no xwb tab sis no yog ib thaj hav zoov me me es lawv muab nws tseg na, es tsis ntov. Redwood Park. Tsis muaj dab tsi ua ces tuaj mus ncig hav zoov xwb, hav ntoo, saib hav ntoo xwb ntag. So, txoj trail, txoj kab mus nyob pem no na. Kuv thaub qab mus rau pem txoj trail, nce toj rau puag saud los yog kuv tso li no ces siab siab rau puag saud. No ces poj niam mam lawv qab nram no. Hey, let's go, honey. Wb mus walk li few hundred yards ces rov qab los xwb, me nyuam yaus nyob hauv tsheb tos. Cov tsis tau tuaj pom Redwood Park, ntoo li ntoo xwb lub park no. Okay. How is it, babe? It's a little cold. It's a little cold. Yeah, nyob ntawm tsev mas 100 degree xwb, sov li sov, 100 degree no nyob rau cov siv Celsius no thaj tsam 39, 40. 39, 40 mus rau 41 ntawd. Tsis paub tus number twg, khwv yees hais xwb thaj tsam li ntawd. Ces ntawm no ces yog Fahrenheit ces no nyuam qhuav tag kis no yog 52 degrees. Nto heev tsis tuaj ib lub cua li. Tsis phem thiab mas. Hnav nyias xwb, peb tsis npaj hnav tuab tuab, nyob ntawm tsev sov sov tuaj txog no ces peb hnav nyias nyias xwb ces muaj ntsis no tseem tsawv, yog tuaj cua thiab mus tsis tau kev li no na, no heev na. Tab sis mas tsis tuaj ib lub cua li. Yeah, look at down here. Ntoo li ntoo, ntoo zoo nkauj xwb, lawv muab nthua zoo zoo nkauj cia. Cov no tseem me me xwb lawm, hnub loj thiab mas loj heev. Sis nyob rau tom hauv ntej. Nyob rau tom ntej muaj cov ntoo loj zog thiab siab, cov ntoo no mas, cov redwood no mas yiag yiag heev na. Nej saib nram qab na, nram kuv qab nram no na, yiag yiag rau puag saud xwb. Hmoob ua tsev mas zoo ua tsev heev cov no. Tsis nqa tus pas tuaj ces xuas tes tuav xwb ces nws tshee tshee. Muaj kaus suab nyob cuag li cas thiab, tab sis kaus suab no los laus xwb. Kaus suab no los laus. Arcata no ces yog cov tsis tau paub nyob rau teb chaws Amelikas no na, Arcata no nyob ze ze qaum teb California, es nyob puag tom ntug hiav txwv. Nyob kiag ntawm ntug hiav txwv, hiav txwv nyob tsis deb ntawm no tod xwb. Sis qhov trip no peb tuaj mus ntawm no ces peb yuav taug dab tsi 101 nce toj mus rau Oregon. Mus Oregon na qhov no na. Tab sis mas no wb tuaj ko taw tuaj ntawm no xwb, ib pliag no ces yuav mus Oregon no. Ok, so Arcata State Park, tsis State Park, Arcata Red Park, Redwood Park. Okay. Alright, there you have it. Okay. So zoo nkauj kawg thiab. Muaj ntsis thaij tau ceev na, yus tsis yog tus professional videographer yom, ces kawg yuav li no xwb na. Ces ib me tsam mas thaij lwm qhov rau nej saib ntxiv. Okay, so this is it.